Sajibugi handak chahigi aina ngasai lairakpado sisi hoi sele aduna hojik khoi cha hinjang thongba hawrani myam kei mathen thonge badu myam ulake happy Sajibu myam 2026 ki myam ko haidi awa myam thamamaga hojik ngasi haba numisigi myam haidi nongai jaifaba oijarage myam su oiro ko aduna taru bakana ba oijarage myam happy Sajibu Noire hojik thongurage myam mathen budi tawaroi kaigino haraga aigi herosu ngasi haide masu lakwa ngasuti phangdrabanina ko imai cha tanina dum kitang haide dum khoina tawda jada bai sum tawrage myam kitang tawraga ko myam chehiyam gi Cheiraoda jade ko aduduna hojik akhoi loire imai cha adaide tawna bai honarage haide thongna bai thangna bai do myam honarage ka adam Sajibuni na dum khara ke thare myam tegino haigadi ngasi numi haraw numi myam da dana haraw na ke na myam leigadani ko dana aisu dum namon je wakan je nungai na sum haide ma laktraga su ko dum icha hin jadi manai da su jade ko haide ma di suti haide phangbo si mothau tai ko da dana laktre akhoi mai cha ta tawrani dana myam je thongna bai tawrage ko Yamdo sisana sigala ire jongsak ko jongsak pire jongsak mari khak sisana pire ko khoi sisa sigala ko dadana pire megjin da leiba ko mana pire jongsak adegi Sajibuni na ko myam smai thimna bache myam hana gi wakhan ga ni jangai jam paina mama ai dai ringi da ga myam chije oi da thilu cho kai thilam bado ko myam wakhan ji jam ngai te yam nungsi doisu haraure jam hana gi wakhan polak pai ko dadana semangara leire jongchak leire adaidi semang har bora ni myam har bora haurake myam ko siga har leire chagai teigana pirakpani adaidi siga jenam khara pire adugai myam ko kainam khaka uhalake kake pire haida myam jengune adu thangjing se khagi jeng khaka sulaya ba ko itei dane kasada chalu yai cheri nagi tei dane haidi kasada chalu ba ko mana ne itei duna porak pa kasada gi aduga thangjing engona su pire kya khakna taru khak pire myam do siga laira ma ani 1 2 3 4 5 6 siga laira sisiga thangjing myam thangjing se ngasi su dum morok ka melake ko da kaiti pira banina da hayeng ma ko me thara sa bane ma ko myam tun siga laira hojik tawra ge me taka tek tra jong chak sa tala bi tawai thongi ko myam ulei ko hanagi akhoi Sajibuga thinbado Guwahati da leiraga su je singsiga loi leirabanina hanai wakhanda jamai tawre ka nungai ja myam taisi makha video hapaki ko sesene cooker ni ko hanba ai handak haidi Sajibuda try Sajibuda ne first thongi ara ne aina lawbodo na mo se sing sare ko ai hiji chak thongge myam se hijang su thongga gani chak su thongga gani se punamak ni myam Yang sulit thong badai sing sare da si su khang ju han bani ko ina dum Sajibuda try tawge na thambane ba ko do huji se ni siga thongake siga hijang thongge siga chak thongge ko sok tawge jang ai sagalawai sok tawre leire sagalawai thong ko khang han bani myam haudoi ni Sajibuga oi ba siga na oron thongba leira ko lore oron thongba siga na chak lore myam ko yijik thang loi thare exik yang se kang hau leire haidi haidi mangal ne ko ba chonding motor myam adai di jongchak ne alu ne manakali kobi ne khamen khara ha pe ko ma kha pe sa ka de ngong le di hoi mai cha tani ne myam bujuna jam na haidi juna tau tre ko ko sigana si ka na ha bi se ngo le ngô rồi ủa là để cho nó các bạn nè có là ngô gì nè thôi nó luôn nè 씻는 거야. 훨씬 지금 양 씻는 거 Cheiraoba gi mathel ulake ko temunyasi
ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯀꯥꯔꯣꯠ ꯑꯈꯥꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯈꯥꯕꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯤꯝ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯐꯪꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯪꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯗꯩ ꯁꯦ ꯄꯨꯂꯩ ꯃꯦꯠꯄ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯉꯧꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯔꯅꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯅꯦ ꯑꯂꯨꯅꯦ ꯃꯅꯥꯇꯥꯕꯤ ꯀꯣꯕꯤꯅꯦ ꯉꯧꯈꯤꯕꯗꯣꯀꯣ ꯁꯤꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯂꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯣꯂꯣꯝ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯝꯇꯪ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯦ ꯃꯥ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯍꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯍꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥ ꯐꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯩ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯆꯦꯔꯪ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯠꯁꯤ ꯁꯖꯅꯥꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯦꯔꯣꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯇ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯃꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯄꯥꯝꯄꯣꯟꯇꯦ ꯎꯇꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯇꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯀꯣ ꯑꯗꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨꯅꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯁꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯕ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡ ꯑꯦꯠꯀ ꯃꯤꯅꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯅꯕꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯍꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯗꯦꯗ ꯃꯊꯦꯜꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯑꯉꯧꯕꯁꯦ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯥꯈꯤꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯦꯄꯤ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯦꯄꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯅ ꯐꯖꯔꯦꯀꯣ ꯍꯦꯄꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯀꯣ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯪꯀꯠꯍꯧꯗꯦ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗꯅꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯨꯀꯔ ꯑꯍꯟꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯈꯤꯕꯗ ꯀꯨꯀꯔ ꯑꯍꯟꯕꯗ ꯀꯥꯏꯊꯔꯦ ꯀꯥꯏꯁꯅꯨ ꯀꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯐꯩꯀꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯤꯚꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯆꯥꯎꯖꯔ ꯆꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯥꯡ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯈꯥꯡ ꯑꯍꯟꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯊꯣꯡꯉꯤꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯉꯧꯔꯤꯅꯤ ꯕꯣꯔꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯩꯒꯁꯦ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯟꯕꯗ ꯉꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯗꯨꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ ꯍꯦꯄꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥ ꯌꯦꯛꯇꯕ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯣꯂꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯐꯖꯅ
ꯍꯦꯄꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ